noh , läks nagu siit tabule kõik . ma ei näe mitte mõnni käinud . Sellised asjad võivad fataalselt lõppeda . üks hetk ei saa aru , mis toimub . päris kiire on . sama kiire mul kui mõni minu age . oota , mis sa sõidad poole gaasiga või ? tule siis ikka juhtu , et kiire . täis hoog või ? moodi see maad on . tule nüüd ilusti alla kuradi , võta kaugelt ikka hoogu . Stiilne maad .